Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Imamat 2. Berkatilah kami agar kami mengerti firman-Mu ini, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Persembahen pangan. Adi ipersembahken kalak atena man Tuhan buah sinuan-sinuan si sebangsa ras page, arus maka igilingna lebe jadi tepung. Linglingkenna minak saitun ku tepung e jenari itamakenna kumenen i babona. Ibabana e man imam-imam kesusuren Harun. Imam si mpersembahken persembahen e arus muat tepung e sempukul, bage pe minak ras kumenen e kerina, e maka itutungna i das batar-batar. Jadi tanda maka kerina enggo ipersembahken man Tuhan. Bau persembahen pangan e merim iakap Tuhan. Persembahen pangan si tading ndai jadi sikerajangen imam-imam, janah e seh kal badiana. Perban e me bagin i bas pangan si enggo ipersembahken man Tuhan. Adi persembahen e roti si itasakken i bas dapur roti, la banci itama ragi. Roti e banci roti si mekapal si ibahan i bas tepung nari icampur minak saitun, tah pe roti si menipes si isapuken minak saitun ku je. Adi persembahen e cimpa tuang, arus ibahan i bas tepung si icampur minak saitun nari, tapi ula tama ragi. Cepik-cepikkenlah cimpa e, curcurken minak ku babona sanga kam persembahkenca jadi persembahen. Adi persembahen e roti si itasakken i bas kudin, arus ibahan i bas tepung ras minak saitun nari. Bereken man imam gelah ipersembahkenna man Tuhan i babo batar-batar. Ibuat imam sada bagin, jenari itutungna i babo batar-batar tandana enggo ipersembahken kerina man Tuhan. Bau persembahen pangan e merim iakap Tuhan. Ibana jadi sikerajangen imam-imam. Si e seh kal badiana, erkiteken e ibuat i bas persembahen si enggo ipersembahken man Tuhan. Persembahen pangan si ipersembahkenndu man Tuhan sada pe la banci itama ragi. Ndigan pe la banci itamandu ragi ntah tengguli i bas pangan si ipersembahken man Tuhan. Gandum si pemenana iperanindu arus ibabandu jadi persembahen man Tuhan tep-tep tahun, tapi labo guna itutung i das batar-batar. Tama sirana tep-tep persembahen pangan, erkiteken sira e tanda perpadanenndu ras Dibata. Tama siralah tep-tep persembahenndu. Adi ibabandu man Tuhan buah gandum si pemenana jadi persembahen, persembahkenlah si enggo isauk ntah pe si enggo ipahpah. Curcurkenlah minak saitun ku je, kenca bage tamaken kumenen i babona. Itutung imam sada bagin pahpah e rikut ras minak ras kerina kumenen e, jadi tanda maka persembahen e persembahen pangan man Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu ini, di mana kriteria persembahan makanan yang harus dipenuhi oleh bangsa Israel. Ajarlah kami, ya Bapa, memberi persembahan kami sesuai dengan kriteria yang Tuhan inginkan, ya Bapa. Ajar kami, tuntunlah kami, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.